Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕн абон эфиры. Мӕскуыйы фембӕлдысты Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны закондӕттӕг органты сӕрдӕрттӕ Вячеслав Володин ӕмӕ Мӕргъиты Алан. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы ӕвзонг дипломатты советты хсӕн бафыст ӕрцыд ӕмгуыстады меморандум. Абон Цхинвалы цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд Ирыстоны фыццаг профессионалон композитор Галаты Борисы мемориалон фӕйнӕг. Мӕскуыйы фембӕлд уыд Хуссар Ирыстоны Парламенты ӕмӕ Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕйы сӕрдӕрттӕн. Вячеслав Володин банысан кодта дыууӕ бӕстӕйы хсӕн сӕрмагонд ахастытӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Парламенты депутатты фӕхуыдта Волгограды форумы хайад райсынмӕ. Нӕ республикӕйы депутаттӕ ма абон дидинтӕ сӕвӕрдтой ӕбӕрӕг салдаты мемориалы раз. Вячеслав Володин банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны бӕттынц сӕрмагонд ахастытӕ. У нас общая история, нам надо защитить историческую память. И, конечно, вот все эти темы, они требуют, чтобы диалог был постоянным, чтобы мы помогали друг другу. Мы должны сближать наши отношения. И, конечно, здесь межпарламентские связи, они играют большую роль. Со своей стороны мы будем обязательно делать все от нас зависящее, чтобы новые форматы были продуктивны, чтобы мы могли наполнять конкретным содержанием работу. Ӕмкуысткӕнынад фидар кӕныныл дзургӕйӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы сӕрдар банысан кодта ацы хъуыддаджы ӕхсӕнпарламентон бастдзинӕдты стыр нысаниуӕг. Уый ма хъусдард аздӕхта ӕмкуысткӕнынады ног хуызтӕ раразмӕ кӕнын ӕмӕ дывӕрсон ӕмархайдтытӕ конкретон мидисӕй ӕххӕст кӕнын ахсджиаг кӕй у, уымӕ дӕр. Мӕргъиты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта, дывӕрсон ахастыты райрӕзтмӕ цы хайбавӕрд хӕссынц, уый тыххӕй. За эти годы у нас сложились очень такие теплые и тесные межпарламентские связи, и мы уверены, что благодаря подписанному соглашению о сотрудничестве между Госдумой и нашим парламентом это взаимодействие выйдет на еще более высокий уровень. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕфсымӕрон адӕмтӕ абон дӕр иумӕ тох кӕнынц фашизмы ныхмӕ. Дзырд ма цыд кӕрӕдзийӕн пайдайы ӕмкуысткӕнынады принциптӕ ӕмӕ хӕдбар паддзахадты мидӕггагон хъуыддӕгты хайад ма исыны бындурыл ахастытӕ фидар кӕныны фӕдыл дӕр. Вячеслав Володин Мӕргъиты Алан ӕмӕ парламенты депутатты фӕхуыдта апрелы мӕйы Волгограды ӕхсӕнадӕмон форумы хайад райсынмӕ. Форум уагъд цӕудзӕн Уӕрӕсе ӕмӕ Белоруссийы Цӕдисы парламентон ӕмбырды ӕмӕ парламентаризм раразмӕ кӕныны фӕдыл ӕхсӕнадӕмон конференцийы эгидӕйы бын. Абон ма Хуссар Ирыстоны парламенты делегаци хайад райста Мӕскуыйы ӕбӕрӕг салдаты ингӕныл дидинтӕ сӕвӕрыны цытджын церемонийы дӕр. Кобустагондӕ Тадтаты Оксана информацион рауагъд абон. Цхинвалы меморандум бафыссыны нысанӕн фембӕлдысты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы ӕвзонг дипломаттӕ. Уый фӕстӕ журналисттӕн сӕ дарддӕры ӕмгуыстады тыххӕй загътой сӕ хъуыдытӕ, зӕгъгӕ, арӕзт цӕудзысты иумиаг проекттӕ. Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады бафыст ӕрцыд нӕ бӕстӕйы ӕмӕ Абхазы ӕвзонг дипломатты советы хсӕн ӕмкуысткӕнынады фӕдыл меморандум. Ацы бадзырд ног къӕпхӕн суыдзӕн дыууӕ республикӕйы хсӕн бастдзинӕдтӕ арфдӕр кӕнынӕн ӕмӕ ног фадӕттӕ ратдзӕн фӕсивӕдон дипломатийӕн. Подписывается меморандум о сотрудничестве между Советом молодых дипломатов при Министерстве иностранных дел Республики Южная Осетия и Советом молодых дипломатов при Министерстве иностранных дел Республики Абхазия. Меморандум бафыссыны фӕстӕ дзуаппытӕ лӕвӕрдтой журналистты цымыдисгӕнӕг фарстытӕн. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, иумиаг куыст цӕуы актуалон фарстытыл, кӕрӕдзийӕ фӕлтӕрддзинад исын ӕмӕ ӕвзонг дипломатты хсӕн ӕнтыстджын диалог сфидар кӕныны механизмты фӕдыл. Цель подписания меморандума – установление прямых связей между Советом молодых дипломатов Республики Южная Осетия и Республики Абхазия, а также обсуждение, значит, вопросов, представляющих взаимный интерес, а также обмен опытом и обсуждение проектов, которые отражают международные и региональные проблемы. Ӕвзонг дипломаттӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ацы къахдзӕф фадат ратдзӕн канд ӕддагполитикӕйы къабазы ӕмкуысткӕнынад фӕарфдӕр кӕнынӕн нӕ, фӕлӕ ма кӕрӕдзийӕ зонындзинӕдтӕ исынӕн фӕзуат бацӕттӕ кӕнынӕн дӕр. Мы уже оформились как Совет молодых дипломатов 10 лет назад, с тех пор мы продолжаем работу. Эта работа направлена на привлечение взаимодействия между молодыми сотрудниками центрального аппарата МИДа, а также и студентов профильной специальности, международников. И, конечно, очень большую роль играет та помощь, которую нам оказывает Российская Федерация. Мы, как Совет молодых дипломатов при МИД Республики Абхазия, в 2015 году подписали соглашение с нашими коллегами из МИД России. Мы надеемся, что очень плодотворно будем работать и реализовывать разные проекты на благо наших стран. Ӕвзонг дипломаттӕ сӕ бон уыдзӕн культурон къабӕзты ӕмӕ ахуырадон хъӕппӕристы иумиаг проектты хайад исын. Ӕмӕ ацы хъуыддаг ахъаз фӕуыдзӕн профессионалон компетенцитӕ раразмӕ кӕнынӕн ӕмӕ хӕларадон бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынӕн. Чысиаты Динара, Геззаты Лена, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Абон Цхинвалы цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд Ирыстоны фыццаг профессионалон композитор Галаты Борисы мемориалон фӕйнӕг. Уый баконд ӕрцыд стыр гоймаджы номыл хӕдзар-музейы сисыл. Сарӕзта скульптор Дзбойты Михаил. Цытджын церемонийы кӕронбӕттӕн Галаты Борисы уацмыстӕ сӕххӕст кодта ӕфсӕддон оркестр. Зынгӕ ирон профессионалон музыкӕйы бындурӕвӕрӕг фыццаг профессионалон композитор, дирижер гений Галаты Барисӕн йӕ хӕдзар-музейы сисыл цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд мемориалон фӕйнӕг. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕрдзырдтой Галайы фырты цард ӕмӕ сфӕлдыстадон фӕндагыл. Уый стыр хайбавӕрд кӕй бахаста нӕ культурӕ ӕмӕ аивады къабазы размӕцыдмӕ. Мемориалон фӕйнӕг сарӕзта Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт скульптор Дзбойты Михаил. Йӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ загъта, зӕгъгӕ, ацы стыр адӕймагӕн Цӕгат Ирыстон-Аланийы ис ахӕм фӕйнӕг, ӕмӕ йын хъуамӕ уа Ирыстонӕн йӕ хуссар хайы дӕр. Спасибо всем. Доска сделана тоже спасибо скульптору, заслуженному скульптору Российской Федерации Михаилу Цбоеву. Это тоже была его инициатива. Он сказал, как? Для Владикавказа делаем, надо, чтобы и в Цхинвале было. Спасибо ему в ознаменовании того, что начинал свой композиторский и музыкальный путь Борис Александрович именно в качестве капельмейстера Терского казачьего войска. И ТКВ – это вот его родное место. Потом участник Первой мировой войны, где он получил 4 царских ордена – святого Станислава и святой Анны. Это отдельные такие мощные ордена за храбрость. Организатортӕ ӕмӕ уазджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕй арӕм нӕ курдиатджын хъӕздыг бынтӕ иу кӕнӕ иннӕ фӕдыздӕхтӕ нын чи ныууагъта, уыцы номдзыд гоймӕгтӕн сӕ ном ӕнусон кӕныны нысанӕн. Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов банысан кодта, зӕгъгӕ, цы хъӕздыг культурон бынтӕ ныууагъта, уыдон хъуамӕ дарддӕры фӕлтӕртӕ парахат кӕной, кусой ацы фӕдыздӕхты. Отдание долга этому замечательному человеку, который внес неоценимый вклад в развитие культуры, советской культуры, российской культуры, культуры Южной Осетии, становление и развитие культуры Южной Осетии. Я считаю, что мы сегодня преклоняемся перед ним и говорим: Борис, большое спасибо, то, что ты сделал. Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны Мариинаг театры академийы ӕвзонг зарӕггӕнджыты аивадон къухдариуӕггӕнӕг, афтӕ ма Цӕгат Ирыстоны паддзахадон театры оперӕ ӕмӕ балеты аивадон къухдариуӕггӕнӕг Гергиты Ларисӕ йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, Галаты Барисӕн бирӕ бантыст саразын, бацӕттӕ кодта бирӕ хорз зынгӕ ирон композиторты. Это такая яркая персона и творческая индивидуальность, которую трудно переоценить. Так же, как трудно переоценить то, что он сделал для музыкального искусства Осетии. И поскольку также его заслугами являются вот эти поиски молодых ребят, талантливых, которые смогут учиться профессиональному искусству, и впоследствии так оно и получилось. Целая группа одаренных, молодых, ярких ребят училась, а нашел именно он. их и направил учиться и определил их будущее. Они стали выдающимися осетинскими композиторами. И среди них и такие люди, как Габараев Илья, как Христофор Плиев, как Дудар Хаханов, Феликс Алборов. И это очень ценно и очень важно. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой мемориалон фӕйнӕджы раз. Ӕфсӕддон оркестр сӕххӕст кодта генийы уацмыстӕй сӕ иу «Ирон марш», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Оттаты Алена, Бетиты Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ абон Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндонмӕ доны гом ӕрцыд фестиваль-конкурс Тропой Галати, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Хайад дзы райстой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны, афтӕ ма Уӕрӕсейы ӕндӕр регионтӕй ӕвзонг музыканттӕ. Фестиваль ауадзыны хъуыды ӕмӕ жюрийы уӕнгтӕй сӕ иу уыд Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ Гергиты Ларисӕ. Цхинвалы уагъд цӕуы сывӕллӕтты ӕмӕ ӕвзӕнгты сфӕлдыстады фыццӕгӕм ӕхсӕнадӕмон фестиваль-конкурс Тропой Галати, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Ацы цауӕй ӕхгӕд ӕрцӕудзысты фыццаг ирон профессионалон композитор Галаты Барисы райгуырдыл 135 азы сӕххӕсты юбилейон мадзӕлтты. Конкурс уагъд цӕуы Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Аланы ӕххуысӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй арфӕйы фыстӕг бакаст президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Джиоты Константин. Фестиваль вносит значимый вклад в духовно-нравственное воспитание подрастающего поколения, в развитие творческих способностей юных музыкантов и приобщает их к непреходящим ценностям культурного наследия осетинского народа. Наследие Галаева – предмет для научных исследований в разных направлениях. Великий музыкант, деятель науки, просветитель, организатор. С его именем связаны золотые страницы истории осетинской культуры. Уверен, что фестиваль не только принесет его юным участникам массу положительных впечатлений, но и укрепит в ком-то из них уверенность в выборе творческой профессии в дальнейшем. Фестиваль-конкурсы хайадисджыты раз раныхас кодта культурӕйы министр Зӕгъойты Рада. Уый банысан кодта мадзалы нысаниуӕг ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ бацӕттӕгӕнджытӕн. Я рада приветствовать всех вас на столь значимом для нашей культуры, для культуры Юга Осетии, всей Осетии мероприятии. Наверное, глубоко символично, что первый международный фестиваль имени Бориса Галаева проходит именно в Южной Осетии. Ведь именно здесь, на юге Осетии, в самом сердце осетинской культуры, жил и на протяжении многих лет творил великий выдающийся сын нашего народа Борис Александрович Галаев. Хотелось бы выразить огромную благодарность Ларисе Абисаловне Гергиевой. В своем плотном графике она нашла 2 дня, которые она будет вместе с нами, будет оценивать творчество юных наших участников. Большое вам спасибо, Лариса Абисаловна. Мадзал ауадзынӕн чи баххуыс кодта, уыдон нымӕцы ис Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад дӕр. Уӕрӕсейаг организацийы къухдариуӕггӕнӕг Сергей Комиссаров банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлтты нысан фыццаг рады дӕр у ӕвзонг музыкантты фӕлтӕрты Галаты Барисы фӕдонты курдиат раргом ӕмӕ раразмӕ кӕнын. Мы очень желаем, чтобы этот конкурс имел продолжение, развивался и с каждым Новым годом включал и приглашал в себя новых участников, чтобы вы могли не только нести в мир светлую память о великом композиторе, но и приобщали себя к таким знаковым мероприятиям. Фестиваль-конкурс ауадзыны фӕдыл хъӕппӕрис раразмӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артисткӕ Гергиты Лариса. Уый йӕхӕдӕг у жюрийы сӕрдар дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕм Хуссар Ирыстоны музыкалон конкурс ауадзыны фӕнд фӕзынд 2007 азы республикӕйы Галаты Барисы бонты уагъд куы нысан кодтой, уӕд. Собственно говоря, это моя идея многолетняя. Я ее вынашивала. И мы старались придумать, что же лучше: проводить фестиваль или сделать конкурс, который будет периодически на вашей земле. проходить и который привлечет внимание к музыкальному искусству в Южной Осетии, а также к творчеству Бориса Галати, к творчеству осетинских композиторов. И вот все-таки вот второе восторжествовало, и мы решили сделать конкурс. Такие мероприятия, как этот конкурс, они позволят, может быть, понять и оценить то, что делал Борис Александрович много лет назад. Ведь его заслуга не только в том, что он писал музыку, его заслуга, что он занимался просветительством. Наверное, он открывал новые имена. Наверное, он так же, как вот мы, хотел, чтобы среди осетинских детей как можно раньше проявлялись способности к музыке. Он собирал таких талантливых ребят и направлял их. Мадзалы ӕдӕппӕтӕй хайад исы 60 фылдӕр ӕвзонг музыканты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй, Новороссийск, Кӕсӕг-Балхъар ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕндӕр регионтӕй. Конкурс уагъд цӕуы цыппар номинацийы: фортепиано, скрипкӕ, адӕмон инструменттыл цӕгъдын ӕмӕ вокалӕй. Конкурсы хайадисджыты архайдӕн аргъ кӕндзӕн жюри, йе сконды сты адӕмон ӕмӕ сгуыхт артисттӕ, Краснодары край, Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы сгуыхт архайджытӕ. Фестиваль-конкурс Тропой Галади уагъд цӕудзӕн дыууӕ боны. Йӕ организатортӕ фӕнд кӕнынц радон конкурсы бынӕттӕ рауӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ номинациты нымӕц дӕр фӕфылдӕр кӕнын. Биазырты Стелла, Остъаты Заур, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны цытӕн мадзал уагъд ӕрцыд Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы. Хистӕркъласонтӕн 35 азы размӕ цауты тыххӕй радзырдтой уазджытӕ. Ахуырдзаутӕм ма равдыстой видеоролик дӕр. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны цытӕн мадзал ауагъдӕуыд Колыты Аксойы номыл аивӕдты паддзахадон лицейы дӕр. Бӕрӕгбонон мадзал бацӕттӕ кодта республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕг, ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Фатимӕ. Уый банысан кодта, ацы бон Хуссар Ирыстоны сагсур лӕппутӕ ӕнӕ хӕцӕнгарзӕй кӕй бахъахъхъӕдтой сӕ райгуырӕн бӕстӕ, мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ сомбон. Слӕууыдысты сӕ ныхмӕ афтид къухӕй. Фӕлӕ уыдон хъӕбатырдзинад, уыдон ныфсхастдзинад иннӕ лӕппуты зӕрдӕты ныфс бауагъта. Се хсӕны слӕууыдысты ӕмӕ сӕ зӕхмӕ знаджы не рбауагътой. Ӕмӕ фӕстӕдӕр, фӕстӕдӕр уыцы гуырдзыйы раздзогтӕй иу Гиа Чъантъури афтӕ дзырдта, зӕгъгӕ, уыцы лӕппуты мах скодтам сӕ нацийы хъайтартӕ. Уымӕн ӕмӕ уыдон сӕ зӕхмӕ 3000 адӕймаджы нӕ бауагътой. Фӕлӕ, зӕгъгӕ, мах фӕрӕдыдыстӕм, Цхинвалмӕ ахӕм цыдӕй кӕй фӕкодтам. Мадзалы хайадисджытӕ видеосюжет равдыстой 23 ноябры 1999 азы цаутыл. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу уысм ӕмырӕй алӕугӕйӕ ссардтой Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад ӕмӕ сӕрибардзинады сӕрыл тохы йӕ цард чи радта, уыдон рухс нӕмттӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ уыцы цауты хайадисджытӕ Тедеты Сослан ӕмӕ Кокойты Арӕхмӕт сӕ раныхасы банысан кодтой, зӕгъгӕ, сӕхи хъайтарыл кӕй нӕ нымайынц. Хъайтартӕ мах поколение йӕхи хъайтарыл ничи дӕр нымадта, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕдӕр нымайы, нӕдӕр нымайы. Мӕ абсолютно уверен дӕн, ерын абоны онг дӕр мӕ бирӕ хӕттыты бафӕрсынц, уӕдта мын уыди уыцы патриотический чувство, мадам лӕппутӕ ацыдысты, мадам сӕ разы балӕудысты. Мӕ абсолютно уверен, Хуыцау нӕ бахизӕд, Фӕлӕ куы бахъӕуа, сымах мӕнмӕ гӕсгӕ махӕй фылдӕр сараздзыстут. Мӕнӕ ам чидӕриддӕр тымбыл ис, уыдонӕн зӕгъын, ӕнӕ праздникы хорзӕх алкӕй дӕр, махӕн праздник у сӕгӕй дӕр, чи зоны, гуырдзиан трагедия у, фӕлӕ махӕн праздник у ирон адӕмӕн. Мӕ носы хорз сывӕллӕттӕн та мӕнӕн афтӕ зӕгъын мӕ фӕнды, адонӕй дӕр мах бынаты чи фӕнды дӕр куыд уаид, уӕд йӕ хъуыддаг афтӕ сарӕзтой. Уыдон дӕр лӕудаиккой мӕ, чи зоны, махӕй хуыздӕр сын ӕз абон афтӕ зӕгъын, цӕмӕй сахуырдӕр кӕной ӕнтыстджынӕй, хъусой мӕнӕ сахуыргӕнджытӕм, сӕ ныййарджытӕм мӕ уарзой сӕ райгуырӕн бӕстӕ, сӕ Ирыстон. Сывӕллӕтты размӕ раныхас кодтой мадзалы иннӕ уазджытӕ дӕр. Раныхасгӕнджытӕй алкӕцыдӕр банысан кодта, Хуссар Ирыстоны адӕм кӕдфӕндыдӕр ӕнгом кӕй уыдысты знаджы ныхмӕ. Мӕнӕ Хернобонимӕ коборӕм уыди ӕлхуызон уарзондзинад, ӕмбарындзинад адӕм дыууӕ адӕймаг кӕрӕдзи ӕмбӕрстой. Мӕ иу загъта, мӕнӕ уырдӕм сӕм цур ныхасджын нал и хъуымасӕуыл. Мӕ джы хӕусы ӕмбарындзинад куы мӕ джы усы. Kerejî mborojîna çi koyne wed tixkerek tix nerakecî. Nîkeş adêma bimûcî. Плиты Серго банысан кодта 31 ноябрь, кӕй фенын кодта нӕ адӕмы тых ӕмӕ ныффӕдзӕхста скъоладзаутӕн, цӕмӕй сӕйраджыдӕр сӕ удты рӕзын кӕной уыцы миниуӕг. Уыцы рӕстӕг уыдис диссаг. Афтӕ нӕ зӕгъӕм, хевӕр иууылдӕр адӕм иуыл ӕмхуызонӕй хъаруджын, тыхджын ӕмӕ кӕрӕдзи уарзгӕтӕ уыдысты. Фӕлӕ сӕ фылдӕр хай кӕрӕдзиимӕ уыдысты хъарм ахастыты. Ӕз мӕнӕ ерын ам кӕй лӕууын, ам кӕй бадтӕн, уымӕй дӕр мӕ алыварс чи бадти, хӕудон уӕздан ахастмӕ, хӕудон зӕрдӕйы хъармдзинад, патриотизмӕй мӕхӕдӕг дӕр бахъарм дӕн. Нӕ бауындзӕнис, фӕлӕ ис ахӕм ӕнкъарӕн уды. Ӕмӕ сӕ алкӕуыл дӕр ӕвӕрдтон стыр ныфс. Тохы быдырмӕ кӕуыл не ууӕндыс, уыимӕ адӕймаг йӕ къах дӕр нывӕрдзӕн. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ сымах фидӕны кар алы ныййарӕджы дӕр фӕфӕнды, цӕмӕй йӕ хъӕбул схъомыл уа ӕнӕниз ӕхсӕнады, адӕмы рӕгъы йын рацӕуа ӕмӕ хорз ахуырдзинад райса. Уыцы ӕртӕ миниуӕджы хайуа чи бауа, уыдон уыдзысты хӕвӕсы дуджы, мӕнӕ мах фӕлтӕр цы хуызӕн удыхъӕдӕй уыдысты ӕвгъзӕгтӕ. Фембӕлды кӕронбӕттӕны лицейы директор Плиты Рима бузныджы ныхӕстӕ загъта уазджытӕн ӕмӕ мадзалы архайджытӕн. Еще раз я хочу обратить ваше внимание на этих людей. Вот вам иммунная система, вот вам охранная грамота, вот вам кольчуга. Вот эти люди как раз-таки в себе несут высокий патриотизм, любовь к родине. И хотелось бы, чтобы вы тоже, а я абсолютно уверена, в час Х, не дай бог, чтобы этот час настал, в час Х вы себя поведете равно так же, как вот эти люди, которые свою жизнь посвятили без ложной скромности своей стране, любят ее. Ахӕм фембӕлдтыты нысаниуӕг сӕйраджыдӕр у историон цауты рӕстдзинад бахъахъхъӕнын. Уыцы ацы зындзинӕдтӕ йӕхи цӕстӕй чи федта ӕмӕ бавзӕрста, уыдонимӕ аныхас кӕнын. Тыбылты Эльвира, Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Хъӕбатырдзинад ӕмӕ иудзинады боны цытӕн ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты Олимпы. Сӕ цӕттӕдзинад фӕлвӕрдтой ӕвзонг гимнасткӕтӕ. Хорзӕхджын ӕрцыдысты уӕлахиздзаутӕ. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бонмӕ спорты галуан Олимп-ы аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйӕ уагъд ӕрцыд ерыстӕ. Ерыстӕ уагъд цыдысты куыд сӕрмагонд, афтӕ командон хыгъдты дӕр. Хайад сӕ райстой хицӕн ӕмвӕзадтыл цӕттӕдзинады спортсменкӕтӕ. Ерысты хайадисджытӕн арфӕ ныхӕстӕ загъта аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы сӕйраг тренер Цхуырбаты Зема. Мы все желаем, чтобы наступил долгожданный мир и чтобы он не нарушался больше никогда, чтобы мы жили в мирное время и наши дети не боялись никогда ничего. Всем детям мира, всем детям мира, мира. Фӕстаг азты спорт ацы хуызы райрӕзтмӕ здӕхт цӕуы сӕрмагонд хъусдард. Хуссар Ирыстойнаг спортсменкӕтӕ хайад райсынц республикӕйӕн ӕдде алыхуызон турнирты ӕмӕ алы хатт дӕр бацахсынц призон бынӕттӕ. Ацы хъуыддаг сӕ къухты бафты куыд спортсменкӕтӕ сӕ хистӕр тренировкӕты фӕрцы, афтӕ сӕ тренерты фӕрцы дӕр, кӕцытӕ бирӕ азты ӕвзонг спортсменкӕты фӕцӕттӕ кӕнынц уӕлахиздзаутӕ суӕвынмӕ. Ерысты хайадисджыты ӕмӕ сӕ тренерты раз раныхас кодта аивадон гимнастикӕйы федерацийы президент Бесаты Зита. Уый сын бузныджы ныхӕстӕ загъта сӕ аив ӕмӕ арӕхстджын архайды тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, гимнастикӕйы райрӕзтмӕ дарддӕр дӕр здӕхт цӕудзӕн стыр хъусдард. Импонирует очень ваша оценка, ваше отношение. Но я считаю, что это вы заслужили моего внимания и вообще внимания государства, потому что делаете такое благое дело. Самый красивый вид спорта, самый грациозный. Я не знаю, я получаю огромное удовольствие. Спасибо вам всем за то, что вы есть, за то, что вы делаете и так достойно представляете всегда свою Осетию, свое государство. Спасибо! Ерысты уӕлахиздзӕуттӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ, грамотатӕ ӕмӕ кубоктӕй. Четхъоты Регина, Туаты Давид, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Абон. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгосӕст. Знауыры районы бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 2. Дзауы районы бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 0, уардзӕн мит. Къуайсайы бонӕй 0, ӕхсӕвы та 1 градус уазал, уардзӕн мит. Ленингоры районы бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 1, уардзӕн мит. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 4 градусы, ӕхсӕвы та 2, рауардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.